don marlitum, Sar Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave don masme pini rani keme kardom. Pini ke ilitum kadokave don sitame methang methang ardi kedo ahut kejokdun-ik nang arni iklo. Si ilitum isi asar lamthe ning chibi pon-iklonang pini adap aphrang. Asar lamthe ke lapuson ik thanlo, phak aphu hi do, chelak chili. Labangso asar lamthe kipudam ke lapuson ik thanlo, ilitum ahut, ardi kedo ahut, ilitum angbong pen komane inut abangphu keklem kechokche mate jok-ik penglo. Matha-ik pla pen pachok-ik-edetlo. Halaso epak ahut ajoine ilitum kadokave ta mo ajir kiding ningkan pho apharman kesung phorap plang tahai. Kadokave ta kesung phuphrui aphansi pudam labangso asar lamthe ke. Lasi ilitum ardi kedo ahut matha pame pensi komat asong aphansi ilitum kejok pen monongphit kasiksak kavedetji ma, kemesenji atovar kedoji ma. Laso alam chematha pame pensi ilitum pini ardi kedo ahut jokpon-iklonang pusi neli labangso asar lamthe pen nanglitum aphan pachini-iklo. Lapen ison alam dolang, ilitum asong tin manda thek-iklonglo. Seta ladak ta ison asar lamthe do, Sintu mir juve anong si kethe. Lasi ajahak a-candidate atum achar pen langlote me-ikpik tahai, ardi doklong tahai, seta adung lerok te angnim ta avedet tahai. Mate ilitum angnim ta longledet tahai. Adung le-ong, langme me-ong pulo pason atukok tahai. Lasi ilitum vote kejok chere-ikpik nangji. Lake ilitum mo kevangji lang ningkan pho apharman iklo lake. Lasi pini avideo along lapu-an ikverlo. Kadokave sitame dome thakme, kardom.